gert í tíma, en þeim fjölgar og þeir herðast sé það ekki gert, og þá er ekki nema meitt að ræða að sætta sig við þá hnúta eða klípa þá frá. En hér er ég lesið að skaparinn gjörðu þau frá upphafi karl og konu og sagði, fyrir því skal maður yfirgefa föður og móður og bindast konu sinni, og þau tvö skulu verða einn maður, þannig eru þau ekki framar tvö heldur einn maður, því að það sem Guð hefur tengt saman, má eigi maður sundur skilja. Nýtt boðor gef ég yður, að þér skulið elska hver annan, eins og ég hef elskað yður, því að á því mun allir þekkja að þér eru mínir lærisveinar, ef þér verið elsku hver til annars. Heyrum ennfremur orð Páls postula, beri hvers annars byrðar og uppfylli þannig lögmál Krists, íklæðist því eins og Guðs útvaldir heilagir og elskaðir, hjartans meðengum, góðvill, auðmýkt, hógvarð og langlyndi. Umberi hver annan og fyrirgefi hver öðrum, ef einhver hefur sök á hendur öðrum, því að eins og drottinn hefur fyrirgefið yður, svo skuli þér og gjöra. En í og gildi. Og nú vil ég spyrja til brúkunni, Óskar Benedikt Benediktsson, er það einlagur ásetningur þinn að ganga að eiga konuna Rannveigu Bjarnadóttur sem hjá þér stendur? Vilt þú með Guðs hjálp reynast henni trú, elska hann og virða í hverjum þeim kjörum sem Guð lætur ykkur að höndum bera? Sömuleiðis vil ég spyrja því brúður, Rannveigu Bjarnadóttir, er það einlagur ásetningur þinn að ganga að eiga manni, Óskar Benedikt Benediktsson sem hjá þér stendur? Vilt þú með Guðs hjálp reynast honum trú, elska hann og virða í hverjum þeim kjörum sem Guð lætur ykkur að höndum bera? Og þá var því að byrja þá er geimir hringana að ganga með þó hér til okkar. Og ég vil helga þessi tákn í nafni Föður, Sonar og Heilags Anda, og nú byrja ykkur að draga þessi helgu tákn á hönd hvers annars, en hringurinn er táknum trúfesti, kærleika og eilíf. Gefa hvort öðru hægri hönd ykkar þessum sáttmála til staðfestu. Með því að þér við heiti hvort öðru því að lifa saman í heilugu hjónabandi og játa það opinberlega í viðurvist þessa safnaðar sem hér er saman komin, þá vil ég fyrir kirkjunar hönd lýsa því yfir að þið eru rétt hjón bæði fyrir Guði og mönnum og þannig vígja ykkur saman í heila hjónaband í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Og svo byrðið ég bara að standa hér fyrir framann og nú skulum við öll byrðja saman og byrðja þannig drottinn Guð að blessa. Og nú er það í Guðinu að spila eitthvað fallegt lag fyrir ykkur. Thank you.
hún er svo háum hæla. Vá. Þetta tíu sentimetra hæla, ég óska ykkur öllum til hæla. Það er ekki að fara að kyssa alla svona eins og... Við Þóra erum einhverjum að fara. Ég sé ekki hún að smita alla hér. Jú, þá verða allir inni. Spila á lúður. Þarftu alltaf að vera með þetta upp í feysuna?